Nayo kamiti ya gutegera ukaria rutere ruru rwa Eastern, na antu ni boritwe kinya gwikaria kuumania na ndawa cia mbugita amwe na kinya nchobi cia mung'wana, bubu ni kenda gutigirira antu batigwita na mbere na kunyamarika kuumania na ndawa iji cia mbugita, onde thirikari itite na mbere kurwana na kinya nchobi ndege ni watho. Eastern Region Commissioner niwe Paul Rotich niuvete mukana avuri biashara aria nginyagia riu marathi na mbere kwendia njovi cia ivango thiini wa miena ngurani ya kaunti ya Embu. Ino ni vuva ya mbara nene ya kuvurana na njovi cia ivango kwambirirua miena ngurani ya bururi ni munini wa muthamaki wa bururi niwe Rigathi Gachagua. Na varia biashara nyingi ivingitwe na avuri biashara engi gukinywa igoti ri. Na business community, kama tunajua kuna mtu anafanya biashara kama hiyo, let us not allow them to operate. We have a responsibility as a people and as leaders in every level. Because our families must stand as families so that we can have a strong nation tomorrow and we can have families which are dependable and the communities which are strong. Guku riu akiendaga mwingi gukorwa ukivecana riboti ya aria meci mararuta biashara ino mugaro na watho, niguo makorwe magiocerwa makinya maviu ma kiwatho. Sisi tunajua mtu fulani anafanya, wacha hiyo taarifa ifikie wale wa maofisa wa usalama, na tutakuwa umefanya sehemu yako. Kupeana taarifa peke yake tutakuwa tumefanya 90% ya kazi. 90%. Ukipeana hiyo taarifa peke yake na action ichukuliwe, tunafikisha 100. Rotich ariti miario ino riria agwikagira nthumbi Francis Karenga, ari we cibu muceru wa Ngandori East location thiini wa wabici cia munini wa county commissioner mwena wa Embu North. Patia kazi huyu bwana. Sikuwa najua wewe, lakini DC alisema huyu anatosha. Ikapitia kwa county commissioner, ikakuja kwangu, nikaambia waziri, huyu officer atatosha hiyo kitu. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.